ste moji drugari, dobrodošli opet u moj kanal. Evo Alberto, vaš Brazilac. Sljedeće godine bit će 10 godina kad sam došao prvi put u Srbiju. Ne znam ako vi znate, ali sam bio u Srbiji samo godinu i po dana. Znači, prvi put sam bio godinu dana, drugi put sam bio turistički na 2 nedelje i treći put sam bio oko 5-6 mjeseci. Ne sjećam se baš tačno. Nadam se da ste vi svi dobri. Znam da nisam dugo snimao, jebi ga. I znam da meni je krivo jer dobijem poruke kao što ne snimaš češće kao. Tako da ja se izmijavam zbog toga. Ja hoću da kažem da meni je nevjerovatno i koliko Srbija meni znači. Znači, kad sam video na Al Jazeera, na primjer, šta se dešava tamo kod vas na Kosovo, meni je srce bio tužan. Tako da, moja podrška za vas tamo na Kosovo i Metohiji. I znam da je tamo srce Srbije, tako da podrška za vas iz Brazila. Ja bih volio da znam šta bih htjeli da vidite na mom kanalu. Da bih volio da vidite ili da ja pričam vam kako je ovdje u Brazilu i da pokažem, na primjer, ja sad živim u Diamantina. Diamantina je kao historički grad i baš je lep. Ja sam ovdje jer studiram turizam sad. I čak sam bio na nekom seminaru i tamo oni su mi zvali da pričam u mom iskustvu tamo kod vas u Srbiji. I dosta ljudi kao, si bio u Srbiji, si lud, kao ja, ne, tamo je jako lepo, tamo ljudi su dobri, nije ono što vi vjerovatno znate, ja sam to njima rekao kao. I onda objasnio, ja sam čak i pokazao kao svoje slike i oni su se oduševili, tako da ja sad smatram da je meni odgovornost da pričam o lepim stvarima, da pričam lep stvari o Srbiji jer sam bio i pričam jezik i mogu da kažem jer ja sam stranac koji sam bio i prosto ja sad kad gledam kako to je meni bilo do jaja u Srbiji. Znači, ja sam bio klinac kad sam došao prvi put, 17 godina, znači ove godine napunim 27 godina. To je meni baš nevjerovatno. Srpski malo ga koristim, jer koristim ga samo kad se čujem sa drugarima iz Srbije, kad se čujem sa srpskom porodicom. Ta srpska porodica, ja ih mnogo volim, ja sam bio kod njih na razmjenu i oni su meni kao stvarno porodice, znači njih volim, ja ih, znači oni baš mi nedostaju. Tako da, ja sad, ne znam koliko je sad 3 ujutro ovdje, subota, sad već nedelja. I nešto sam kao, krenuo da sviram nešto na gitari i onda rekao, a što da ne snimam nešto sad za moj kanal, što da ne. Nisam dugo snimam nešto i tako ljudi, stavite komentar o mojim gramatičkim greškama i nadam se da ću uspjeti da snimam nešto interesantno za vas, tako da vi slobodno stavite komentar. I to je to za sad, ljudi. Veliki pozdrav za vas i molim te
Kažite mi i stavite tamo na komentar, ne znam kako se kaže, zaboravio sam padeže, jednu pesmu da sviram na gitaru, jednu srpsku pesmu. Mora da bude baš nešto za električnu gitaru. Ja baš bih volio da sviram nešto srpsko. Tako da to je to, ljudi. Velik pozdrav za vas. Volim Srbiju.